Welcome to my video. Selamat datang di video pembelajaran saya hari ini. Let me introduce myself. My name is Hilda Octavia. I am an English teacher from SMPN 6 Depok. Perkenalkan, nama saya Hilda Octavia. Saya adalah guru bahasa Inggris dari SMP Negeri 6 Depok. Pada kali ini, saya akan menjelaskan materi seputar must dan should. At this time, I will explain the materials about must and should. So, check it out. Before we come to the explanation of must and should, I will give you information about it. As you know, must and should are the kind of modal auxiliary. Jadi, sebelum kita masuk ke pembahasan must dan should, Mem Hilda akan memberikan sebuah info tentang must dan should. Apakah itu? Must dan should merupakan salah satu contoh dari modal auxiliary. There are many kinds of modal auxiliary, such as must, should, have to, has to, may, might, can, could, will, and would. Faktanya, banyak sekali contoh-contoh kata dari modal auxiliary seperti must, should, have to, has to, may, might, can, could, will, and would. Let's be focused on using must and should. Mari kita fokus kepada penggunaan must dan should. Must is an obligation. Must adalah sebuah keharusan. And should is an advice. Dan should adalah sebuah saran. Jadi, the function of must is to talk about things that you have to do. Jadi, fungsi dari must tersebut adalah untuk membicarakan tentang sesuatu yang harus kamu atau kalian lakukan. Meanwhile, for should, the functions are to offer something, to suggest something, and to ask for advice. Sedangkan fungsi dari should adalah untuk menawarkan sesuatu, untuk memberikan saran mengenai sesuatu hal, dan untuk menanyakan sebuah saran. The using of must and should can be used into negative. Penggunaan must dan should bisa digunakan dalam bentuk negatif. The negative form of must is must not. Or we can say the short form is mustn't. And the negative form of should is should not. Or we can say the short form of should not is
shouldn't. Jadi, penggunaan must dan should bisa digunakan dalam kalimat negatif. Adapun bentuk kalimat negatif dari must adalah must not. Atau must not bisa disingkat menjadi mustn't. Dan penggunaan negatif form of should is should not. Atau bisa juga disingkat menjadi shouldn't. Okay? The additional info for you, must has the same meaning with have to and has to. Sebagai info tambahan untuk kalian, must memiliki arti yang sama dengan have to dan has to. Jadi, have to and has to, also must, they are obligation. Next, there is a pattern of must and should. Lanjut, kita masuk ke dalam bentuk penggunaan must dan should. As before, I have explained you if must is obligation and should is advice. Di page sebelumnya, Mem Hilda telah menjelaskan bahwa must adalah keharusan dan should adalah saran. In this case, the using of must and should can be used into positive and interrogative. Pada kali ini dan pada halaman ini, Mem Hilda akan menjelaskan tentang penggunaan must dan should dalam bentuk positif dan interrogatif. Let's see. Pada penjelasan kali ini, Mem Hilda akan menjelaskan tentang penggunaan must dan should dalam bentuk positif dan pertanyaan. We'll see here the positive form of obligation is formed by subject plus must plus verb 1. Adapun contoh dari kalimat positif must dibentuk dari subjek, lalu diikuti must, dan diikuti oleh verb 1. For example, students must study hard. Para peserta didik harus belajar sungguh-sungguh. In this sample, the form of students as the subject. Must still being must. Study as the verb 1. And hard as the complement. Complement is pelengkap. Contoh dari must adalah students berfungsi sebagai subjek, must tetap berfungsi sebagai must di dalam kalimat, study berfungsi sebagai verb 1.
dan hard adalah sebagai pelengkap. Then, the interrogative form of must is must plus subject plus verb 1. Adapun bentuk kalimat tanya dari must berpattern must, lalu diikuti subjek, lalu diikuti oleh verb 1. And the sample in the sentence is, must students study hard? Haruskah para peserta didik belajar sungguh-sungguh? Must has the function still being must. Students has the function as subject, and study has the function as verb 1, and hard as the complement. Contoh kalimat untuk bentuk kalimat tanya dari obligation adalah must sebagai must, students sebagai subjek, study sebagai verb 1, dan hard sebagai pelengkap. Next, how about should? Should has the pattern in positive and interrogative too. Lalu, bagaimana dengan penggunaan should? Bentuk dari should sama seperti must. Bisa dalam bentuk kalimat positif dan interrogatif atau kalimat tanya. The example of should in positive form is subject plus should plus verb 1. Contoh kalimat positif untuk should adalah subject, lalu diikuti oleh should, lalu diikuti oleh verb 1. The sample of should in the sentence, they should go now. They as the subject, should still being should, go as the verb 1, and now as the complement. Contoh kalimat positif untuk should adalah mereka sebaiknya pergi sekarang. Mereka berfungsi sebagai subjek, should tetap berfungsi sebagai should, go berfungsi sebagai verb 1, dan now sebagai pelengkap. Dan the interrogative form of should is should plus subject plus verb 1. Bentuk kalimat tanya dari should adalah should, lalu diikuti oleh subjek, lalu diikuti oleh verb 1. The sample sentence for should is, should they go now? Bentuk contoh dari kalimat tanya, haruskah sebaiknya mereka pergi sekarang? Should still being should, they as the subject, go as the verb 1, and now as the pelengkap. For the interrogative, there are only have 2 answers. Untuk interrogatif, dia hanya mempunyai 2 jawaban, such as yes and no.
Must students study hard? Haruskah murid-murid belajar keras? Yes, they must. Or no, they mustn't. Should they go now? Yes, they should. Or no, they shouldn't. That's the important for you. Please be remember about must and should. Ini ada hal penting, tolong diingat tentang penggunaan must dan should. The using must and should in the sentence, must has the capacity 100% and should has the capacity 70%. Must mempunyai kapasitas persentase 100% di dalam kalimat dan should mempunyai kapasitas persentase 70% di dalam kalimat. Have to and has to is included into must, but it has the capacity 90%. Untuk have to dan has to, yang dimana keduanya masuk ke dalam bentuk must, tetapi persentase untuk have to dan has to di dalam kalimat adalah 90%. Notes for must and should. Ada beberapa catatan untuk penggunaan must dan should. If you find the sentence about must and should, please take a look into the sentence. Jika kalian melihat kalimat must dan should, penggunaan must dan should di dalam sebuah kalimat, kalian bisa lihat pada kalimatnya which one is obligation and which one is advice. Di mana kalian bisa melihat sentence atau kalimat tersebut merupakan sebuah keharusan atau merupakan sebuah saran. Must, there is about norm life, and in case of rules. The impact for must, if you don't do it, will be fatal, and the impact for should, if you don't do it, it's be okay. Because for should, it's about a suggestion or advice. You are in having two options which one you should do. Penggunaan must dan should dalam sebuah kalimat, jika kalian tidak melakukannya, maka akan berakibat fatal atau merugikan diri sendiri. Sedangkan penggunaan should dalam sebuah kalimat, jika kalian tidak melakukannya, tidak akan berdampak apapun. Karena penggunaan should menjelaskan bahwa kalian berada dalam dua pilihan yang bingung, di mana manakah pilihan yang harus kalian lakukan. So, if you do the someone's suggestion, it's better. Jadi, kalau kalian menanyakan sesuatu saran kepada seseorang, mungkin satu jawaban dari dua
pilihan tersebut adalah yang terbaik.